шуна деш долчу къамелаца. ХӀинца ахьа и сурт хӀотторехь, сурт дилларехь, цуьнан Ӏалашвелахь, замысел эр ду-кх вай цунах, цхьана образ, ахьа йинчу ойлан, хьан сецна йолчу ойлан. И муха кхоллало хьан? Оцу суьртан а цхьа барам, хьо кховдар а, оцу тӀехь ахь хӀоттош йолу дон гайта лаам а, иза муьлхачу хьолехь кхоллало? Масала, тхуна дош аьлча, дашца вай мацца цхьа хӀума сурт дийцало вайга. Хьаьрк хьаькхча, хьаьрк йиллар хуьлу вай, сиз хьокху вай, тӀадам хӀоттабо вай. И хьан ойла муха соцу оцу тӀехь тхуна, оцу суьрта тӀехь? И ала. Яздархочо дашца, мотт бохурца, аларца вайна хезаш ду-кх. ТӀаккха сурт диллар гайтам ма бац иза. Зилла хьакхарца, шекъа хийла иза, басар хийла иза. ТӀаккха и иллюстрация олу-кх и, оцу поэто аьлларг кхечу тӀегӀан тӀе доккху вай. Иштта. БӀаьрса хьалоцур долчу, хӀунда вайна хезна, байтанчо аьлла, масала, байтанчо аьлла. И байташ иллюстрировать дина ас. Дала гечдойла боцчарна. Амин, я АллахӀ. Оцу ГӀойтӀара Мухьаммад Сулаев. Цуьнан байт. Со художник винарг, доккхачу хьолехь. Доккхачу хьолехь, ас сайн гений олу Сулаев Мухьаммад ву. Вай школе вахара иза. Сулейманов Ахьмад. Иза тхан школе вахара. Цуьнан кхолларалле ладегӀна-кх ахь? Ас ладегӀна. Хьажал тӀаккха. Цуьнан сай аьлла байт яра-кх. Ешчунна хуур ду-кх ас. И иччархо. Талла вахана ву-кх ас. ТӀаккха и сай гича, цо далийна цигахь цуьнан хӀоттийна васт. Са тоссуш довш хилла седарчий санна, кхуьйлура сан бӀаьргаш шайн дайна нур. Боху цо. Оцу маьӀне ду иза. И тӀаккха кхин а ву ю цигахь. И сюрреализм. Отто Ранке олуш, оцу сизалла дехьара церан практик ву-кх, психолог, философ. Цо боху: «Исполнение желаний не наяву, а во сне». ТӀаккха вай даимна цхьана хӀуманна сатуьйсуш ма ду вай. Сатийсамехь ду вай. Лехамехь ду. Лехамехь ду. ТӀаккха цхьа некъ беш ду-кх вай. Кхетам вай самабаккха гӀерташ беш ма бац иза. Оцу некъ барца деш ду и жамӀ. ТӀаккха и некъ бинчунна хаьа-кх некъа хьал, нагахь санна цо жамӀа деш и бинехь и некъ. ТӀаккха некъ бинчун гӀолехь хуур ду. Дера ду. Цуьнга хатта ма боху, вай баккхийчерий дара-кх и олуш. Уккхахьа ала дашна цхьа хӀума дара-кх сан. И иллюстрацеш еш, и белхаш дина ас, тӀаккха оцу сизалла дехьа ойла, сизалла дехьа ялар. ДегӀан ца хаьа, ойланца тӀаьхьакхуьу хьо. Цхьа хӀума хила дезаш, цхьа нисдала дезаш, сатийсамехь, и хьуна хилла, и хьайн нисделча, меттехь, оцу очевидная невероятная передача, Пушкин аьлла дара-кх, и гений парадоксов, друг. ТӀаккха йо, тӀелоьхуш кхин цхьа могӀа хиллера-кх цигахь. Вайх лачкъийна бара-кх иза. И случай бог-изобретатель. Боху цо. Хьажа, тӀаккха ша дерг хууш верг Дела ву, Делан лааманца ду иза, тахана метта вай хьан деш долу хӀара къамел, ша дерг оцу чу долчу Делан лаам бу-кх иза. ХӀара иштта хила дезаш хилла-кх. Тахана, тӀаккха со кхидӀа хӀун ала гӀерта? ТӀаккха и цхьа гӀан го-кх. И гӀан оцу зил хьакхарца, и шекъа Ӏанадарца, и басар дӀасахьакхарца нисдо ас. ТӀаккха байтанчо цигахь дашца мукъам балабарца. ТӀаккха хӀинца яздархо ца Ӏаьрча, художник вац, художник ца Ӏаьрча, яздархо вац. Суна чуьра тасделла ду уьш. Де буьйса, даимна буьйса хилча, вайна хуур ма дацара. Де муха ду. Де муха ду. Даимна де лаьтташ хилча, вайна хуур дарий буьйсанна чохь долу хьал? Хуур дацара. ТӀаккха Ӏелве, хьо дика хила араваьлла ву, масала. Со вониг ца хилча, хьоьга дусталур дуй хьайн дикалла? Я со Дела Масалш деза-кх. Масал хила, тӀаккха. Дика а, вон бохуш. Дуализм, дуализм. Ши хӀума ду-кх дахарехь. ЦӀе. Мах хадо. А, цӀе, хи. Дика, вон. Де, буьйса. Иштта ду-кх хӀара дахар дӀадоьдуш. ТӀаккха эцу цу тӀе тевжина, и цхьа байт йоьшу-кх ас. Суна вай поэташа, церан массеран а лаккхара мах хададо-кх ас. ДӀабаханчеран а, болчеран а, хӀинца хила гӀертачеран а, со поэт ву моьттуш, цхьа кӀант тӀе а веана, оцу чохь яздинера цхьа встреча поэт, художник. Дера, со поэт ма вац, я художник ма вац. Со цхьа адам ду-кх дуьнен чохь дехаш. Поэт шадерш ма ду вай. Художник шадерш ду вай. Муьлха стаг хьаваккхахь, цуьнга шен де, шен гар ду цуьнан, шен гар ду, тӀаккха и ду-кх. ТӀаккха хӀинца оцу тӀегӀан тӀе волу-кх со хӀинца аларчу. И иллюстрация ечу хенахь, ас и стих Ӏамайо. Хьийсалур яра? И Ӏамайо ас, юха йицйо ас. Оцу цуьнан ойланца чу кховдахь. Юха чу вала. Юха чу вала. Юха Ӏамайо ас. Юха йицйо ас. Цхьацца болчарна хӀинца иза цхьа тамашийна хетар ду ас. Ну, иштта кечбо ас. Сайн кечам и хьага гайтаме дина. Вот, Апти Бисултанов цхьа стих иллюстрировать деш. ХӀинца вон сайн нагахь санна со галваьлла, бехк ца биллар дуьллу ас. Иштта ю-кх ас. Сан гӀенах даьккхинчу суьрта тӀехь, со йоза яздеш ву чурта тӀехь, хетарехь, кошахь дӀавоьллина, со сов сагӀина воьллина. Яй бу цунна мотт хьоькхуш, цӀе ю даьттанах хьоькъуш, назманаш оьхкаш ю йийшина, со самаваларе хьийсина. Цо хӀора дош даший догӀуьйтуш васт хӀоттийна. ТӀаккха ас лоху иза. Сан сагатдо оцу хӀуманна. И дилла аьлла со. Дукха хан ю и, дукха хан ю ас и цуьнан хьежаме лелийна, Ӏалве, тӀаккха хӀара тӀемаш бевлар, довлар хьала, и сурт чекх ца даьккхира ас, но гӀена кхоьлахь санна, лехам лехира ас иза. ТӀекхийдар кхо. ТӀекхийдар со. ХӀа, са хуьлуш. Сюрреалисташ боху: художник должен сломить засилие разума и сознательного контроля, чтобы дать выход огромным ресурсам подсознательного. Так, иза хьо гӀена кхоьлахь волуш санна, хьажа, гӀенах даьккхинчу суьрта тӀе со йоза яздеш ву чу. Цунна гуш долу хьан дуй, и зилла хьокхуш, и цу йозане со чекх ца валавелларг. Ну, цунна кӀорге. ТӀаккха а чекх ца валавеллехь, некъам гайтина цо. Цо некъам гайтина, тӀаккха хьажал, вай дуьстича, дустуш ма дайца, дуьстича. Нохчийн мотт. Уггаре хьал долуш, хаза мотт. ГӀис чӀогӀа болуш ду. Хаза мотт хилар гучудолу ша буьйцуш, бийца хуучо и буьйцуш. Бийца хуучо бийцуш. Дела.